Martin Helme , palju õnne EKRE esimeheks tagasi valimise puhul , et praegusel ajal vist on EKRE esimees päris hea olla , on tõusutrend ja jooks praegu . No ma ütleksin , et kõige rohkem on hea olla ikkagi sellepärast , et ma väga selgelt tunnetan erakonna toetust , noh , ütleme siis mitte ainult mulle , vaid kogu tänasele juhtkonnale , seda näitab ka ju tegelikult juhatuse valimine , kus suurem osa juhatuse eelmise koosseisu liikmeid valiti tagasi meil , siis ütleme 15-sest juhatuse koosseisust vahetus välja kaks inimest ja see on minu meelest täiesti mõistlik ja normaalne nii-öelda verevahetus . Ehk siis on tunda , et erakond tervikuna ja erakonna delegaadid , erakonna ringkonnad on väga selgelt toetamas ka erakonna juhtkonda , erakonna fraktsiooni ja see annab muidugi indu ja jõudu . No kongressist kongressini aasta on päris kirju olnud , kuidas võib-olla lühidalt jälle üle käia või kokku võtta ? Ja no eks see suur osa minu ju sõnavõtust kongressil või pöördumist kongressi poole võttis ka kokku seda , et mis siis selle aasta jooksul on juhtunud ja tõesti aasta tagasi me olime valitsuserakond , suunasime Eesti elu , tegime otsuseid ja siis muidugi jaanuaris tõmmati vaip alt ära , tehti võimupööre ja mõnes mõttes on see ju tagasilöök , aga teisest küljest on see tegelikult Eesti poliitilist maastikku väga kõvasti raputanud ja see raputus on selgelt meile kasuks tulnud , meil on liikmeid juurde tulnud üle 1000 liikme , ütleme erakonna liikmeskonna kasv on natuke väiksem tegelikult kui uute liikmete arv , sest et vahepeal erakonnast ka lahkub inimesi ja eelkõige ju sureb meil vanemat generatsiooni. Meie protsent või noh, ütleme siis toetus rahvahulgas on kasvanud ja ma usun, et me läheme kohalikele valimistele vastu ikkagi väga heas seisus ka täna revisionikomisjoni aruanne erakonna raha asjadest on ikkagi selline, mis peaks panema konkurendid tõesti väga murelikult pead vangutama. Meil on korralik rahapuhver nii kohalikeks valimisteks kui riigikogu valimisteks. No uus eesmärk on nüüd silme ees aastaks, et kohalikud valimised ja oma presidendikandidaat, et mis plaanid nagu on? Jaa, no ennem veel, kui kohalikud valimised on ju meil presidendivalimised, mis kõigepealt toimuvad riigikogus, kui üleüldine arvamus on, et riigikogus midagi ei juhtu, siis nad lähevad kohalike omavalitsuste esindajate poolt valitud valijameste kogusse ja valijameste kogu koguneb ju 3 nädalat ennem kohalike valimises ja saab olema kindlasti äärmiselt närviline, pingeline aeg ja siis tõepoolest oktoobri keskel on kohalike omavalitsuste valimised, kus meie oleme väljas peaaegu kõikides Eesti omavalitsustes oma nimekirjadega nii, et Eestis peaaegu igas viimaseski kohas saab anda hääle EKRE poolt. Eks me vaatame lootusrikkalt kohalike valimiste peale, kohalikud valimised muidugi on niisugune spetsiifiline, noh, ütleme siis ju niisugune miks või segu sellest, et meil on üleriigilised teemad, meil on kohalikud teemad, meil on ideoloogilised teemad, meil on väga praktilised sellised munitsipaalasjad, kus on ülekäigurada või kas siin on koolikoht või lastajakoht ja sportimisvõimalused ja hoolekanne ja kõik muud asjad, et noh, see pilt on noh, muidugi üle Eesti eripalgeline, aga me pingutame selle nimel, et me teeksime hea tulemise kõikjal Eestis. Nüüd sama aegselt peame me tegelema erakonnana ja erakonna juhtkond peab tegelema sellega, et võimalikult kiiresti lõpetada tänase valitsuse töö ja tuua asemele tagasi eestimeelne valitsus ja nagu ma ka oma kongressi kõnes ütlesin, Eestil saab olla hea valitsus ainult sellisel juhul, kui selles valitsuses osaleb EKRE ja meie ülesanne, meie eesmärk on olla järgmise valitsuse moodustaja. Ja seda muidugi on raske öelda, millal see võiks toimuda? Ja no seda, noh, meil poliitika on äärmiselt dünaamiline, äärmiselt palju on sellised ootamatud pöördeid, nii et see võib juhtuda meil mõne kuu pärast, aga see võib olla, et juhtub ikkagi alles pärast järgmisi riigikogu valimisi. Tähtis on see, et me ise kogu aeg töötaksime selle nimel, tähtis on see, et me ise sellesse usuksime ja küll siis me jõuame sihini. Nii et rock'n'roll läheb edasi, nagu te olete öelnud. Rock'n'roll läheb edasi.